Ebivulu kamaala bibaire mwiwanga, wazira bwoyogera ku bisinga okunuma, tosobola butabala kituudha era ni bwekituuka mu Busoga, ni bwobuuza omwana omuto, aba bodaboda, abavuzi ba dhi takisi na buli muntu iwe gwosobola okulowoozaaku ayogera bwa kituudha kyonka. Ebituudha biidye nga bibaagho bingi geza nga Isaabasaaliza, Kubanjikube, Nkende ku nkende ng'eky'omulundi guno kimaniibwa nga Ndi Munda. Nga buliidho buliidho entegeka dhibaagho era nga dha maani nga mwedho n'omuba n'obutuudha obuto obwetoloola Busoga yonayona kumpi mu buli isaza lya Bbaabba Kyabazinga. Abakozi ba Bbaabba Media Group baidye nga batambula disitulikiti ku disitulikiti, isaza ku isaza paka olunaku olw'eigulo bwe baatuuse e Bugweri era nga baabaire ku kyalo Wabulungu. Abaatyama eby'ekiwaani baviireyo beebaza Baba TV anti babaire tibakisuubira. Bajiire mu maiso baakoba nti mwebale inho era mwebalire irala mutakoma okwo. Eno emizaano egy'endhawulo gyazaaniibwa geza nga omupiira ogw'abakyala nga guno gwawaire kyereere ku kyereere okulumukira mu kutiya nga wano aba Baba twawangwire abaami n'abakyala omupiira ogw'abaami nga wano aba Baba baatuwitwire egoolo eisatu ku kiiso kya mbuzi. Jakanga mpola mpola babitawo eno emisinde akwiriza ayambaire sikati ye akokinga enyanda gridi ano box. Ate mu kigonaisoloza abatuula ni baabaire eikumi wazira nga twenda ku mulala eidha okulwanira tukutuku wale mu kisaawe e Bugembe ng'enaku dh'omwezi musanvu omwezi ogw'omusanvu omwaka guno. Gwe, gwe linda, linda! Ow'ekipale kya yelo, owa bokisa eya yelo. Nga buliidho buliidho tutambula n'abavuudhirizi ab'empiiya mu butuudho obutono era MTN Uganda n'eyakulembeiremu nga kwotaire ni Star Times era baagabiire abawanguzi ebirabo. Abandi baaboneibwaku nga boogeraku eri abantu wazira ng'omulamwa baguta ku bye bakola nga kwotaire n'okweta abantu bonabona okweyuwa mu kisaawe eky'Obwakyabazinga e Bugembe ng'enaku dh'omwezi musanvu omwezi ogwidha. Tuwa omuwanguzi ow'olwaleero ekirabo ekya sola ey'amataala. Nsasulire irala, ti ya kutaaku sente, ti ya kibanda mpola. Mwebale okutuwagira, mwebale inho, mwebalire irala. Twasalagho tambula ni Bbaabba. Bbaabba weeja ni Dalton ebaagho. Kizibu inho okwawula Dalton ku Bbaabba. Buli ali kwingira mu kituudha alija afuna ekirabo okuva mu Dalton Phone Centre ku mulyango. Ate mbasuubiza nga 7, that is on Sunday, tugenda kufuna ebirabo bingi, tugenda baleetera amagaali, tubaleetere t-shirts, tujja kubeera reflectors, tujja kuba n'enkofiira ne aprons zino, ebirabo bijja kuba bingi. Banabitone boona baaboneibwaku nga bali kukunga abantu okwidha mu kisaawe eky'Obwakyabazinga e Bugembe. Nga 7 ogw'omusanvu, oli munda ndi munda naawe wene. Sande eno ng'eviire ku Sande era eidha. 7 ogw'omusanvu kujayo ekitundu naki mu kisaawe wa. Ng'olunaku mulindwa lukaali kutuuka, ab'embi abawangaalira wano mu Busoga baba n'olwekobaano n'akakiiko akategesi era baabaaku ni bye batuukaku. Ni ku luno bwe kibaire era babaire wale e Bugembe ku laadiyo y'Obwakyabazinga 87 akamoodha 7 Baba FM. Eno kubaire kutema mpenda ku butya bwe baidha okugemaganiamu ebiseera mu kaire ak'okusanusa abawagizi. Bano era bakanzeemuuku ng'endhogera ey'enaku dhino bw'ekoba nga kwotaire n'okwesunga era baakunga abantu bonabona okwidha mu bungi ku lunaku olwo. Ekituudha ndi munda nga 7 ogw'omusanvu ndi munda, Land Soja ali munda ku luno ogw'omusanvu ndi munda, bakati ningire ningire baba ingira oli wa numba yo kwe oba nindeku okwingira. Era nabakunga ng'enaku dh'omwezi 7 tuli wano e Bugembe omwezi ogw'omusanvu, mwidhe mu kituudha ndi munda nga ninze ndi kuja kubaayo n'abembi bandi bangi nkuyanda. Ife nga Baba Media Group ku nsonga ey'enteekateeka eziraatugemamu era tubakunga mwidhe mu bungi mu kisaawe eky'Obwakyabazinga e Bugembe tusanukire walala anti bakyese ekituudha ndi munda 2024. Emmanuel Katapul naakusakiire emboozi eno ku lwa Baba TV Amakonde.